Ok. Feumaidh sinn sgeulachd mhath son am pàipear-naidheachd tuiream-sa. Chan eil beachd againn fhathast agus tha an sìde a' ruith oirnn. Beachdan aig duine agaibh? Dè mu dheidhinn am pumpkin as motha ann am Baile Dhubhthaich? Dè mu dheidhinn, tha Patricia agus Cian a' dol a-mach a-nis. Ò, mo chreach. Tha. Ò, dè mu dheidhinn an co-là-breith aig mo chù? Dè mu dheidhinn feuchainn ris an fhìrinn a lorg mun tè sin a chaidh a mharbhadh air bliadhnaichean air ais? Dè thachair? Bha e uabhasach, dh'inns mo mhamaidh dhomh mu dheidhinn. Thachair e bliadhnaichean air ais. 'S e Kirsty an t-ainm a bh' oirre, is bha i air lorg san taigh aon oidhche nuair a bha na pàrantan air falbh. Cha d' fhuair duine sam bith air a shon a-riamh. Chan eil mi cinnteach, 's dòcha gum biodh sin ro dhòigheil. Tha e nas fheàrr na pumpkin cù is balach. Ok, cò às a tha sibh cudromach mun dòigh sgrìobhaidh agaibh? Ceart ma-thà, nì sinn sin. Angela agus Freya, tha an dithis agaibhse air an rota a dhol gus agallamhan a dhèanamh an tuiream-sa. A h-uile duine eile, thalla dhan choimpiutair agus dèan rannsachadh agus notaichean. An robh sibh eòlach air Kirsty NicPhì? Cha robh. Cha robh. Cha robh. Cha robh. Mrs MacDonald. Am faod sibh bruidhinn rium? An robh sibh eòlach air Kirsty NicPhì? Cha robh. Ach nach robh sibh anns an sgoil ri chèile? Tha seo cudromach. Bha. Bha sinne nar deagh charaidean. An inns sibh dhuinn rud beag mu dheidhinn pearsantachd aice? Bha i glè chàirdeil is snog, ach dh'fhàs i gu math sàmhach aig deireadh a beatha. Ciamar? Chan eil fhios agam, ghluais i dhan taigh ùr an teaghlach aice, agus bhon uair sin bha i dìreach sàmhach. An deach thu riamh dhan taigh sin? Chaidh, ach cha deach mi air ais. Bha e cho creepach. Bha thu a' faireachdainn gun robh cuideigin ri do thaobh, fiù 's mura nach robh duine ann. A bheil duine sam bith a' fuireach ann a-nis? Chan eil, tha e air a bhith falamh o chionn fhada. An inns sibh dhuinn far a bheil an taigh? Dè tha ceàrr? A bheil thu okay? Tha Angela agus Freya a' dol dhan taigh far an do bhàsaich i. Dè? Cuir fòn thuca gu luath gus an rabhadh a thoirt dhaibh. Freya, tha sinn glacte a-steach! Angela, seo, seo. Sgeulachd dhuilich, ach sgeulachd mhath.